Komisaun G identifika profesór balun ne'ebé hanorin iha eskola internasionál la preenxe kritérius. Profesór sira ne'ebé daudaun ne'e hanorin iha eskola internasionál sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste, balu la preenxe kritériu tanba ho de'it diploma ensinu sekundáriu. Prezidente Komisaun G Parlamentu Nasionál hatete, komisaun ne'e labele halo intervensaun direta, tanba seidauk iha lei atu regula kona-ba problema hirak-ne'e, maibé komisaun prepara ona proposta ba projetu lei ne'e, no daudaun ne'e iha ona prosesu debate hodi hetan aprovasaun. Sin, sin, agora ida-ne'e mós ami agora ko'alia daudaun, tanba lei ida be agora daudaun ami halo ne'e, ne'e ba projetu lei, la'ós be proposta lei. Projetu lei ne'e signifika katak ne'e husi Parlamentu Nasionál, husi Komisaun G. Iha ne'ebá ne'e ami sei ko'alia tema ida-ne'e, mas ami sei prosesu oinsá para ami lori ba iha plenária, ba iha jeneralidade, ba espesialidade, ba finál globál ami sei defende. Kuandu ida-ne'e lei ne'e pasa ona, ami dehan katak husi pré-eskolár to'o be universidade ne'e, ó atu loke eskola ida, ne'e tenke liuhusi prosesu. Ita labele loke arbiru de'it. Depois de problema, mak foin entrega ba governu dehan, governu tau matan, ita hetan difikuldade mai ke sere. Ne'e mak ita siap. Eskola, ami hatene katak eskola balu, pré-eskolár ne'e eskola internasionál sira. Profesór, ami prediksi, profesór balu, dala ruma tuir kursu sekundáriu ida-ne'e, depois sira mak bá hanorin. Ne'e kuaze iha fatin barbarak. Mas tenke lei iha mak ita kaer lei para atu be halo prosesu. Ita labele lei la iha, ita pesoál atu tama ba, ita la iha direitu, ita la iha forsa. Durante ne'e Komisaun G tenke halo observasaun ba eskola internasionál? Ami hetan ona eskola balu, eskola internasionál balu, ne'ebé profesór sira balu la tama kritéria, la tama rekizitus. Maibé ita atu halo intervensaun, tenke kaer lei, ida-ne'e mak ami sei prodús lei ida-ne'e para atu halo prosesu ba. Tuir dadus husi Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun husi Ministériu Edukasaun, daudaun ne'e eskola internasionál ne'ebé hala'o hela atividade iha Timor-Leste hamutuk 24. Husi númeru ne'e eskola 15 mak hetan ona lisensa, no restu husi ne'e sei iha hela prosesu avaliasaun. Ekipa kobertura, GMN.